Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berada di Iqra 4, muka surat kelima. Diharapkan para pendengar masih lagi ingat cara sebutan. Kita lihat baris yang pertama. Amadin, inaban, qafasin, qalamun. Baris yang kedua. Alaqun, ghanamin, rasuluhu, kitabihi, huzuwan, hashiman, kadhibin, tahurun. Lihat baris yang keempat. Ghadabun, wahidatun, mi'atin, mi'atin, dhahikatun, kalimatin, baqaratun, akha'adin, talutu, khitabin, raqabatin, syuhudun, hawiyatun, mafazan, mubarakan, syu'ubun, lahafizun, nurahu, qatalahu, salihan, aliman. Kita lihat muka surat ke-6. Bezakan bacaan panjang dan bacaan yang pendek. Lihat baris yang pertama. Hadithu Musa, qiradatan khasi'ina. Baris yang kedua. Tijaratan hadiratan, aliman, hakiman. Baris yang ketiga. Faqala li sahibihi wa azabin azimin, azabin ghalidhin, sami'un alimun, latifan khabiran, ghafurun halimun, uswatun hasanatun, ila azabin ghalidhin, qanitatun hafizatun, wa kutubihi wa rusulihi. Sekian saja, sehingga bertemu lagi.